Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Amma ba'd. Selamu aleykum, sayğılı cemaat-ı muslimin. Yüce Rabbimiz bu mübarek cuma kününi epimiz içün hayırlı etsin inşallah. Yapacaq ibadetlerimizni, dualarımıznı eñ güzel şekilde qabul ve maqbul eylesin. Keçken vaazımızda başlağan mevzunı devam etemiz inşallah. İman esasları, iman aqqında bir çoq söz ayttıq, endi iman esaslarına keçemiz ve men hatırlatam, iman esasları olaraq altı temelni biz aytamız. Bulardan beşi peş-peşe Quran-ı Kerimde añıla, ayetlerge, ayetlerde añıla. Ayrı başqa qaderge iman ayrı da añıla, amma toplu olaraq altı iman esası olaraq hadislerde, Peyğamberimizniñ hadislerinde añlatıla. Amma bu iman esaslarınıñ episi Quranda da bar, onı da aytıp keçeyik. Ve biz misal olaraq ketirgen edik meşhur Cibril hadisi. Ümer bin el-Hattab rivayet etkeni kibi, Allah ondan razı olsun, Peyğamberimizniñ yanına meleklerniñ büyügi Cebrail aleyhisselâm keldi, Peyğamberimiz bunı özü soñradan ayttı, ve sualler berdi Peyğamberimizge. Ve bergen suallerinden birisi, Ve mal iman, iman nedir, ey Allahnıñ Peyğamberi? Ve Peyğamberimiz imannıñ altı esasını ayttı. En tu'mina billah, Allahqa inanmañdır, dedi birincisi. Ve melâiketihi, meleklerine inanmañ. Ve kutubihi, muqaddes kitaplarına inanmañ. Ve rusulihi, peyğamberlerine inanmañ. Vel yevmil ahiri, ahiret kününe inanmañ. Ve tu'mina bil qaderi, ve qaderge inanmañ. Hayrihi ve şerrihi, hayırlısı da, şerrisi de, yahşısı da, yamanı da bu dünyada er şey Allahtan olğanına inanmaq, dedi Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Cebrail aleyhisselam da sadaqta, doğru aytasıñ, dedi. Ve er kes de taacip etti, nasıl etip bu adam em sual bere, em de tasdıqlay. Ne de olsa, Peyğamberimiz bu kelgen kişiniñ Cebrail aleyhisselam, meleklerniñ büyügi olğanını añlattı ve böylece dinimizni ögretmek içün kelgenini bildirdi. Ve, demek, iman meselesinde Peyğamberimiz bizge iman ne olğanını böylece añlatqan. İmanımıznıñ altı büyük temeli bar ve er bir büyük temelniñ içinde daa inanılacaq çoq şeyler bar. Ve, meselâ, eñ evvelâ, Bir insan musulman olmaq içün, öz qıymetini añlamaq içün, savap qazanmaq içün yapacağı birinci iş, iman etmek ve eñ evelâ bir Allahqa iman etmektir. Ona köre de bizim bugünki mevzumız Allahqa iman mevzusıdır. Allahqa iman nedir? Allahqa inanmaq nedir? Allahnıñ bar olğanına, Allahnıñ bir olğanına ve eñ mükemmel ve yüce sıfatlar Allahqa saip olğanına inanmaq ve Allahu Teala bütün zayıflıqlardan, zayıflıq sıfatlarından uzaq olğanına qatiy şekilde, şübe etmeden inanmaq demektir. Yani bu ne demektir? Birinciden, Allahnıñ bar olğanına inanmaq kerek. Ekinciden, Allahnıñ bir olğanına, oña teñ olğan bir kimse olmağanına inanmaq kerek. Başqa taraftan, Allah er şeyni yapa bile dep bilmek kerekmiz. Ve dörtünci şekilde de, Allah zayıflıqlardan uzaqtır. Yani bir şey yapamaz, bir şey köteremez degen şeylerden uzaqtır. Yani böyle şekilde añlamaq kerekmiz. Ve Allahqa imannı başqa şekilde de añlatmaq mümkün, Allahqa Allah bildirgeni kibi inanmaqtır, demek. Yani bazı insanlar biz bilemiz, böyle eñ aqıllı sayılğan filosoflar ve saire, olar Allahnıñ bar olğanını taptılar özleri tüşünip. Meselâ, Aristotel, Platon, olar eski Yunanistanda yaşay ediler, anda Zevs, Afrodita, bilmem, türlü-türlü tañrılar bar edi, hudalar bar edi. Çoq tañrıcılıq bar edi olarda, amma olar özleri tüşünip-tüşünip taptılar, Allahnıñ bir olğanını ayta ediler, filosoflar. Amma bazı yerlerde yañlışa ediler ve oña köre de biz deymiz ki, Allahnı doğru tanımaq içün peyğamberler yolladı Allahu Teala. Peyğamberlerden biz Allahnıñ nasıl olğanını ögrenemiz ve oña köre de Allahqa inanmaqnen beraber Allah bizge özüni nasıl bildirgen olsa, öyle inanmaq kerekmiz. Çünki insan sıñırlıdır. çoq tüşünse Allah, Allah aqqında, yañlış şeylerge inanması mümkündir. Oña köre, Allah nasıl bildirdi? Öz sözü, kelâmı Quran-ı Kerimde Allah nasıl olğanını ve Peyğamberimizniñ sözlerinen. Biz de alimlerimizni diñleymiz, alimlerimiz Quran-ı Kerimge baqıp, Peyğamberimizniñ hadislerine baqıp, Allah böyledir deseler, biz oña böylece inanmaq kerekmiz. Bu, Allahqa ve Allah bildirgeni kibi inanmaq demek olur. Allahqa iman, yani er şeyden büyük olğan bir Allahqa iman meselesi bütün ilâhiy dinlerniñ temelidir. İlâhiy degenimiz din, Allahtan kelgen bir din demektir. Asılında baqacaq olsaq, bütün ne qadar peyğamberler kelgen olsa, Adem aleyhisselâm birinci peyğamber, bizim peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem soñki peyğamber ve olarnıñ arasında olıp keçken bütün peyğamberler haqtır ve kerçektir aytamız biz. Ve bütün bu peyğamberler aynı ilâhiy dinni ketire ediler. Sadece onıñ adı farqlı ola bilir edi. Meselâ, soñradan yaudilik ya da hristianlıq ya da başqa bir din dep qoymaları mümkün edi. Amma bütün peyğamberlerniñ añlatqanları iman esasları aynı edi. Sadece şeriatları biraz farqlı olmaları mümkün edi. O da, tabiiy, insan devirlerine köre, insan yaşayışına köre şeriatlar da, din qanunları da farqlı olması mümkündir. Ve bizim İslâm dinimiz Adem aleyhisselâmdan başlap kütüle edi ve bizim Peyğamberimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemge İslâm dininiñ eñ tekmil, tamamlanğan forması berildi. Zaten bunıñ aqqında Quran-ı Kerimde Yüce Rabbimiz özü ayta. İşte, sayğılı cemaat, bunen beraber biz aytamız ki, Allahqa inanmaq yetmey. Allah bildirgen er şeyge inanmaq kerek, çünki dinimiz bir bütündir. Amma eger Bir Allahqa inanmağan olsa, bir insan, o, başqa iman esaslarına inansa, oña fayda ketirmez ve hayırlı işler yapsa da, namaz qılsa, oraza tutsa, oña da o fayda ketirmez. Çünki bularnıñ episi ancaq biz bir tek Allahqa inanğandan soñ mana ifade ete, yani manası bar bunıñ. Yoqsa biz bir Allahqa inanmasaq, meleklerge inandıqmı, cennetke inandıqmı, cehennemge inandıqmı, onıñ endi faydası yoq. Namaz qılamızmı, qılmaymızmı, onıñ faydası yoq. Olsa faydası, bu dünyada faydası olur. Meselâ, biz eger Allahqa inanmağan bir kimse namaz qılsa, zarâdka yapqandayın ola ve onıñ sağlığına belki faydası olur, elbet. Ya da bir kimse oraza tutsa, Allahqa inanmayım dey, amma faydalıdır oraza tutmağa dese, faydası olur bedeni içün, amma bu dünyada. Kelecek dünyada endi onıñ hayırını köralmaz. Ona köre, eñ evvelâ Allahqa iman kele. Bir de müim bir husus bar, Allahu Teala insannı aqıl saibi olaraq yarattı. Ve insanda aqıl olğanı içün Allahu Teala er daim Quran-ı Kerimde oña tevsiye ete, emir ete, aqılnı qullan, bir tüşün, dep buyura. Ve oña köre de insan öz aqılı sayesinde Allahu Tealanı tanıy, işte aqılını qullanaraq bir tek Allah olğanını añlay, ayetlerni eşitip, olarnıñ doğru olğanını añlay. Ve oña köre de Bir insanda aqıl bar olğanı sürece, ne qadar ki bir insanda aqıl bar, böyle kimsege Allahqa inanmaq zarurdır, mıtlaq kerek olğan boyun borcudır. Bir de bir kimse men musulman degilim dese, amma aqılı yerinde olsa, ondan bu soralacaqtır elbet ve onıñ cezasını bu insan körecek. Aqılı barmı insanda, doğru yolnı tapmaq kerek, tüşünmek kerek, qaysı din doğrudır ve İslâm dini doğru olğanını saylap, İslâm dinini kütmek kerektir, elbet. Ve müim bir husus daa, biz bilemiz ki, Yüce Rabbimiz eñ evvelâ insanların ruhlarını yarattı. Peyğamberimizniñ ruhu, ondan soñra bütün insanların ruhunı yarattı. Ve Men siziñ Rabbiñiz degilimmi? dep soradı, Quran-ı Kerimde buyurıla. Ve er birimiz, bizim ruhlarımız, Ebet, dediler. Sen bizim Rabbimizsiñ. Ve ona köre biz tanıdıq Rabbimizni ve bizim mayamızda, içimizde, ruhumızda bar Allahqa iman etmek, Allahnı tanımaq. Yani biz deymiz ki, fıtrat degen şey bar. Fıtrat sözü. İnsannıñ tabiatı demek. İnsannıñ özü mayasında Allahqa inanmaq bar. İnsan ne qadar öz aqılını qullanıp, türlü-türlü olmaycaq fikirlerge uysa da, men Allahqa inanmayım dese de, içinde bar. Er bir insan, eñ, er bir ateistniñ, böyle eñ qoyu ateistniñ içinde bile Allahqa iman bar. Ve bunı Quran-ı Kerim bizge açıqtan köstere. Ve oña köre biz köre bilemiz, bazı vaqıtlarda bir insan, işte, onı ana-babası terbiye ettiler öyle, Peyğamberimiz zaten buyurğanı kibi, er bir insan fıtrat üstünde doğa, yani musulmanlıq üstünde doğa, amma soñra balaçıqlarnı anası-babası ya hristian, ya yaudiy, ya musulman, ya da ateist yapar. Ve oña köre de, elbette, er bir böyle inanmağan ateist bile bazı vaqıtlarda inan, inanğanını itiraf ete, bildire ve musulman olması mümkündir, Allahqa inanması mümkündir. Ve er bir inanğan kimse de imanını coyması mümkün. Bunı çoq Peyğamberimizniñ hadislerinde köremiz. Oña köre er daim dua etemiz ki, Yüce Rabbimiz imanlı şekilde yaşamağa ve soñ nefesimizni imannen almağa, almasını nasip etmesini biz isteymiz Allahu Tealâdan. İşte, bu hadis-i şerifte aytqanımız kibi, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Buharide, Müslimde bir çoq hadis qaynaqlarında buyurılğanı kibi, insanlar fıtrat üstünde doğa, musulman olaraq doğalar, amma soñ anası-babası onı, demek ki, deñiştireler. Allahqa iman etmek, aytqanımız kibi, farzdır. Bir kimse Allahqa iman etse ve bu imannen Allahnıñ dinini kütse, Allahnıñ dininen yürüse, eki cianda saadetli olur inşalda, inşallah, em bu dünyada faydasını körer, em o bir dünyada onıñ faydasını körer ve cennetni qazanması mümkündir, inşallah. Ve hatırlatam, biz keçken vaazlarımızda bunı aytıp keçken edi, iman degenimiz şey, bilip, añlap ve istep inanmaq demektir. Yani bir kimse araştırıp, ögrenip, bilip, añlı şekilde, şuurlı şekilde inansa, buna biz iman dep aytamız. Bilemiz ki, imannıñ çeşitleri bar, bunı aytıp keçken edik. Bir insan bilip turıp, ögrenip inanğandan soñ, onıñ imanı taqlidiy olmay. Taqlidiy iman, menim ana-babam musulmandır, ona köre men de musulmandırım, dep bir kimse aytsa, buna biz taqlidiy iman aytamız. Ya da bir kimse, işte, men İslâmnı, men musulmanım, İslâmda olğan er şeyni qabul etem, men bilmeyim anda neler bar, amma qabul etem ne olsa, dese, böyle imanğa icmaliy iman dep aytalar, toptan iman etmek. Bular da iman olaraq sayılır, amma er bir musulman tırışmaq kerek tahqiqiy olğan iman, imanğa, yani ana-babam maña böyle aytqanı içün inanam degil, men özüm ögrendim ve qanaatlandım, Kerçekten de bu böyledir dep bir musulman inanmaq kerek. Bir de er bir iman esasına, meselâ, biz ayttıq ki, meselâ, altı iman esası bar. Er bir iman esasına, ebet, men er şeyge inanam degil de, ögrenip olarnı soñ aytmaq kerekmiz ki, elbet, men bunı ögrenem, men bunı bilem, çünki Quran-ı Kerimde böyle aytılğan, Peyğamberimiz böyle aytqan, kerçekten de bu böyledir dep, böyle inanmaq, tıraşmaq kerek er bir musulman. Bir de bunı ifade etmek kerekmiz, sayğılı cemaat-ı müslimin, Allahnıñ zatını, yani Allahnıñ nasıl ve kim olğanını insan añlap olamaz. İnsan Allahnı körip olamaz bu dünyada. Hadislerde keçe ya da Quran-ı Kerimde keçe, cennette müminler Allahnı körecekler, amma onıñ nasıl olacağını, ebet, türlü izaatlar bar, bu dünyada körip olamacaqmız. Allahnıñ nasıl olğanını biz añlap olamaycaqmız tolusınen, çünki insan sıñırlıdır. Meselâ, eger bizde üç litrlik bir banka olsa, anda üç litrden ziyade su qoyup olamaycaqmız biz. 100 litr suv sığmaz üç litr bankağa. Ve aynı şekilde Allahu Teala sıñırsız. İlmi sıñırsızdır, küçü sıñırsızdır. Ona köre biz sıñırlı varlıqlar olğanımız içün Allahnıñ ne qadar büyük olğanını añlap olamaycaqmız. Allahnı bir qadar, aqılımız qadar ya da bizim sıñırlı varlığımız qadar añlap olmamız içün Allahu Teala bizge özüni bazı sözlernen bildire. İşte o bazı sözlerinen biz bilgimiznen, aqılımıznen, irademiznen, yüregimiznen Allahqa, Allahnı tanıp, oña iman etemiz. Sayğılı cemaat-ı müslimin, Allahnıñ bar oluvı ve Allahnıñ bir oluvı aqqında bir çoq delil bar. Ve alimlerimiz şu delillerni ekige ayıralar. Aqliy deliller, bir de naqliy deliller dep aytalar. Aqliy delil, yani aqılımıznı qullanıp Allahnıñ bar ve bir olğanını aytıp olamız. Naqliy degenimiz, bizge kelip yetken bilgi demek manasındadır bu söz ve naqliy delil Quran-ı Kerim ve Peyğamberimizniñ sözleridir. Yani Quran-ı Kerimde olğan ayetler, Allahnıñ sözü, ve Peyğamberimiz aytqan sahih ya da mutevatir ya da meşhur hadisleri bizler içün bir delildir. Elbette, biz añlaymız ki, bir musulman içün naqliy delil keçer. Quran-ı Kerimde bir şey aytıldımı, Peyğamberimizniñ sözünde bir şey aytıldımı, biz oña inanamız. Amenna ve saddaqna, biz iman ettik ve tasdiq ettik deymiz, Allahu Teala aytqandan soñ, Peyğamberimiz aytqandan soñ. Amma biz bilemiz ki, inanmağan kişiler bar ve inanmağan kişilerge de iman yolunı tapmaq içün aqliy deliller bar. Yani aqılımıznı qullanıp, Allahnıñ bar ve bir olğanını aytıp olamız. Biz deymiz ki, bana aytqanımız kibi, İman insannıñ içinde fıtrattan bar. Yani asılında insannıñ içinde er bir insan kâfir olsa bile, ateist olsa bile, o asılında Allahqa inana. İçinde bar, fıtratında, mayasında çünki bar. Nasıl ki, meselâ, bir insanda bar şuur, bar şuuraltı, bar soznaniye, bar podsoznaniye. Bir insan soznaniyasında, şuurında bilip turıp aytsa, men Allahqa inanmayım, çünki böyle, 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 özüne köre delil ketire. Şuur altında, yani v podsoznaniyi Allahqa inanmağa devam ete bir insan. Ve bunı açıq şekilde bizge, demek, Quran-ı Kerim añlata. İnsanğa anası-babası türlü insanlar, türlü fikirler, türlü mefküreler, ideologiyalar ögretkenden soñ insan yolunı şaşırması mümkün. Amma içinde iman bardır, aytqanımız kibi. Ve buna, bunı köstergen, Allahnıñ bar olğanını köstergen bir çoq delil bar. Biz zaten ayttıq ki, Allahu Teala, biz Onı özü körip olamaycaqmız. Allahnıñ özüni körip olamaymız, çünki biz sıñırlımız. Nasıl ki, biz sıñırlı olğanımız alda er şeyni körip olamaymız, amma Allah er şeyden de üstündir. Amma Allahnıñ bar oluvınıñ delilleri bar etrafta, çünki Allahu Teala yarata. Allahu Teala er şeyni ayaqta tuta ve oña köre de Allahnıñ faaliyetini, faaliyetiniñ neticelerini körip olamız. Biz belki belli mına bu kürsüni yapqan insannı körip olamaymız şimdi. O yaşaymı, yaşamaymı, mına bu kürsüni bir insan yapqan. Amma bu kürsüni körgenden soñ biz añlaymız ki, onı yapqan birisi bar elbet. O, bunı yapqan insannıñ bar olğanını bilemiz. Ya da, meselâ, bazıları dey ki, biz nasıl Allahnı körmeymiz, nasıl oña inanayıq? Amma bazı şeyler bar ki, biz olarnı körmeymiz, amma olar bar. Duymaymız, amma olar bar. Meselâ, insannıñ aqılı bulardan birisidir. Ya da insannıñ ruhu, ya da çoq şeylerni mümkün aytmağa. İnsanda aqıl barmı? Yani sen köresiñmi aqılnı, toqunasıñmı oña, alıp olasıñmı, ölçep olasıñmı, qaç gramm, meselâ, ve saire? Yoq. Amma insanda olğan aqılnıñ neticelerini biz köremiz. Biz areket etemiz ve bu aqılımıznı qullanıp türlü-türlü şeyler uyduramız, yapamız. Ve aynı şekilde Allahu Tealânı körip olamasaq da, Allahnıñ bar olğanını körmek mümkünmiz ve bu ayetlerde körüne. Ve bir ayet ketirip, inşallah, vaazımıznı bitireyim. Fussilet suresiniñ elli üçünci ayet-i kerimesinde Allahu Teala böyle buyura, Estaizu billah, Sanurihim ayatina fil afaq ve fi enfusihim. Biz olarğa Ayetlerimizni, barlığımıznıñ, birligimizniñ delillerini kösterecekmiz ufuqlarda, gorizontlarda, kâinatta ve öz nefslerinde, insannıñ özünde. İnsan özüne bir baqsın, etrafına bir baqsın, Allahnıñ bar olğanını köstergen delillerni körecek. Hatta yetebayyene lehum ennehu'l hakk. Ve o qadar ki, tüşüngen insanğa Allahnıñ haq, aqiqat olğanı bese-belli olacaq. Buna köre de aqılımıznı qullansaq, insan aqılını qullansa, Allahnıñ bar olğanını er vaqıt tapar, inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizge Allahqa iman etken, Allahqa imanen yaşağan ve imannıñ bütün esaslarına inanğan qullardan olmağa nasip eylesin. Amin.